límiðan af. Þar du sé for free. Hætt að horfa á Andrew Tate. Það að byrja þetta með hérna söng. I keep dancing with my eyes closed. Gekkja maður. Herra, við erum götustrákar. Og við erum mættir hérna í þátt til ykkar. Út af hér, út af við erum hér fyrir ykkur. Það nefnilega svo leys. Út hér fyrir mig, ég hér fyrir þig. Já. Svo Marri tæknimaður. Hann bara hérna. Hann bara hérna. Hann bara hérna, elsku hvernig, ég ætla að fá aðeins að... Hann svona gaur sem gerir ekkert frýtt. Já, ég veit að, en það, sér það á bankareikningum hjá okkur. Já. Það sko, það alltaf tekið aðeins, ég hérna meira út, heldur hann kemur inn. Já. Á hann. En, sko. Já. Ég, við varum horfður á Eurovision í gær. Horfður á það. Ég horfði bara á Ísland. Og svo horfði ég á hérna. En af hverju horfðu ekki á allt? Þá veist þið ekkert hver á bestu. Ég horfði að loka niðurstöðuna síðan. Kostningarnar. Já, ok. Mér fannst hún vera geggjuð sann. Hún var góð. En ég samt grunaði í endanum á kostningarnar og hún færi ekki áfram. Já, en það sást ekki neina hennu lög. Jú, ég sá bara kameran var ekkert að fara mikið á... Á... Bríð. Nei, ég hefði ekki. Dyljó. Já, á hana. Á ha. Já. Þetta reyndar, að ég var sko Já. Ég var júrunsupartí á Svavar í gær nefnilega sko ég kem að því kannski á eftir við tökum eitthvað liðið eitthvað svoleiðis það var ruglað sko það var eiginlega bara misjón út af fyrir sig sko Sjá Svavar segir þau? Já, ég var Svabbi okay. Tók að bara security sko í hurðinni og ég var bara ruglað sko Var bara ólík kaldapotin í stóðinni Já, þetta var nefnilega, það var keppni Það er Nei, ég mætti það. Já, ok. Já. Það klöppuðu allir síðan. Já. En það nýtt tvist hjá okkur. Mm. Ætlum að byrja að púla upp sitt á ettir, sko. Já. Þegar við erum búin að tala saman. Mm. En fyrst og fremst, þá Freyja Hals orðið mamma og við bara viljum óskunni innilega til hamingju með það. Já. Krakkinn strax orðið 15 ára og Já. Bara vonandi gengur um vel. Já. Og eina sem þarf ást, Já. Það oft sagt það. En býttu, hvernig virkar þetta? Er hún með maga eða? Magga hverjum Magga, já Nei, ég veit ekki, ég held ekki sko En hún á Voru barna, ekki þrjú á þessari mynd Já, ertu að tala hundin? Nei, ég ertu eitthvað geðvík Hvað meinar þú? Var ekki eitthvað maður eða eitthvað Þú hafa barnið hennar Ha? Já, Nei, beti, hann er fyrir þarna Þau voru þrjú á eitthvað mynd, er það ekki? Er ég í rullinu? Ég sá bara Freyju Sonin og hundin Let me google that stuff, Já. Man Það nefnilega málið, sko En það allir skilja að vera foreldri, sko Já Já, ef þú hefur svona Tæki og tól til þeir, sko Já. En við hefur óskapunning innlega til hammingju með nýja hlutverkið Er hún með tæki og tól til þess Já, hún hefur bara kannski með aðstúð sem hjálpar henni Já. Sem er bara geggjað Algjörlega. Alltaf gott að vera færri en fleiri, fattarðu Algjörlega Það ekki hægt að gera deitt Nei, alls ekki nefnilega, sko, þótt að, sko, kannski 70% Íslandi gera það, sko Það því kallmenni eru náttúrulega bara hálfvitar Ég veist. Finn ekki sem mynd sé að tala með Nei, meini Ég bara segja það voru þrjú Hún er horfin En já, hann hann 15 ára strákurinn og það bara gekkja Var þetta vísir eða? Veit það ég